I programa tutorstvo ko romane čhave ko fundavne siklovne si dujto berš tari lakiri realizacija taro konzorcium taro romane NGO, kote so sar nositeli si o Romano resursno centari. O Romano resursno centro, e Romane edukativno fondea tari Budimpešta, o Ministeriumi baši edukacija ta e vagjanik ki Makedonija, ta i biradžakeri organizacija Sonce, kerge duje beršengeri programa baši dopolnitelno sikljojbaskeri arka e Romenge so sikljona ki fundavni siklana. O proekti i kerdo za da te pomožinel e čhaven te barjaren biro džandipe taro predmetija dajakeri čhib taj matematika, te oven redovna ki škola, taj sukcesijale te hazarkeren piri fundavni sikljovni. Implementirinela pe dujto berš, ko 18 lokacije ki Makedonija, ko 36 fundavne siklane. Baši tutorsko arka angažirime si 90 tutorija, studentija ili diplomirime ko fakultetija ki Makedonija, a kale duje beršenge o proekti kerela buti pašo 3300 čhavenca. Amari organizacija poštuskera skava proekti te kerel ko 2010 berš, sar pilot faza, Tetovo em Gostivar, em akana zaedno e Romano resursno centro keraja buti ko zapadno delo katari Republika Makedonija, kola si ki opštine Tetovo, Gostivar, Kičevo, Debar, Prilep em Bitola. Jekh taro fundavne siklovne so ikerela pi programa si i fundavni siklovni Phralja Ramiz taj Hamid. Akala video sekvence si tari siklana taro čhave so i pandžto klasi ko predmeti dajakiri čhib, sar ikerena tutorsko siklana. Meri uloga sar tutori i te pomožinav učenikon ko tutorsko časi te nadopolninen o propuštimo materijali tari redovno nastava. E učenikoncar kerava buti po predmet makedonski matematika, ko časija koristinava različno pristap e učenikoncar, em zavisno sar so i potrebno kerava buti individualno ili grupno e učenikoncar. O časi realizirinela pes ko kreativno em interaktivno način. Javisaliljum sar tutori, soske mangava te pomožinav e tikne čhaven, hem te dav len pozitivno primer sar uspešno studenti Rom. I nastava so i lenge redovno, nane dovolno za da ola te svatinen dovolno materijali, pošto akala programe, neve obrazovna programe, naložinena javer učibe taro odova so amen sar roditelja džanaja len, hem o tutorija so pomožinena len plus, znači, doprinesinena adava materijali te sovladinel pe polesno. I tutorsko programa si šukar te ovel kontinuirimi, taj te oven kotor taro edukacijakoro procesi. Dikhela pe i razlika taro čhave save so džana ki akaja programa, kaj isi len pobaro džandipa taj polokheste haljoven o materijali. I nevladina organizacija RRC dela amen bari pomoš e čhavenge so ovozmožinela tutorska časija, bašo te nadmininen o nedostatkija taro matematika i makedonski jazik. Sikavdilo deka tano but baro pridones e čhavenge, kote so amen ki statistika kola keraja, dikhaja deka isi podobruvanje. Isto agjaar i interesno odova so o tutorija zaedno e nastavnikonca kola so predinena lenge odola predmetija, vo zaedno sorabotka vakerena lenge kote trebela te podobrinen pe o učenikija, ki savi tema, kote ola zaedno sorabotinena em podobrinena po znanje. O prethodna berša amen sar ministerstvo sijam sine uklučime sar poddržuvačija tari akaja inicijativa, numa o palune duj beršija sijam sar delo taro akava proekti, sar ministerstvo, sar učesnikija ko akava proekti kola so pakjaja kaj ki idnina šaj te ovel jekh programa finansirimi tari država. Numa akaja inicijativa dela jekh arka bašo romane čhave ko osnovno obrazovanie, ko dujto periodi taro osnovno obrazovanie, odova opfatinela o štarto, pandžto em o šovto klasi. Isi amen memorandumi e nevladino organizacija kola so implementirinela akaja inicijativa, em ko akala duj berša amenge i periodi kote valjani te dorazvina e inicijativa, za da šaj ponaodorik te dikha dali akaja inicijativa šaj te khuvel formalno ko sistemi ko ministerstvo, te ovel finansirimi taro budžeti, ali pa taro evropska fondija, kote o ministerstvo isi le šajdipe te aplicirinel. I agorutni resarin taro akava proekti, dikhindoj kaj isi la baro sukcesi ki praktika ko nakhle duj siklojbaskere berša. Te oven čhivdo sar proekti kote so ka ovel institucionalizirimo ili ka ovel javno politika ko sasuitnipe, ko avutnipa, adalea so ka bajrarel pe, taj ki sakoja sikljovni kaj so isi Roma, te kerel pe asavki tutorsko siklana. O sukcesija taro okova berš sikavena soske akava način ko keribe buti i šukar, taj amen nadinaja amen deka o proekti baši tutorska arka ka prodolžinel ponodorid.